Ini tai. Pada ya, belum pada ya. Iya. Jangan ikutin aja. Jangan ikutin. Ya. Nih buat ah. Iya, pada. Nyundul. Nyundul ah. Kenapa tuh? Pada jam berapa pada? Nonton kilat ya? Ntar abis apa? Bisa. Gerobaknya baru. Yang mana masih ada? Masih lah. Pada. Sanggaradul nih. Pada. Ah? Duluan. Iya. Pikat. Ya Allah, belum mandi. Belum mandi. Yang dorong dulu. Asa, nyangkut. Belum, udah lecin tolong. Baru itu aja mati deh. Enggak begonya. Di situ baju pink. Ayo mas ditutup ya. Kalau lagi ada paketan. Ah, tolong. Lu jelek banget, jangan. Nggak usah pakai.